Агамжанан гитехниканы бахылылар. Пенсионный понда бойдағы салаты улыстағы кенеме библиотеку лэхеттерін кытыры қол бұхон, кыржағыстары дробелері хачықтағы жану компьютері бахылырға үйретелер. Үйретер курус қасыда төймақтан тұрар, қолы бұра білеген компьютерге бәчәттерге сүрін бұрабылаларға үйренелер. Салғы интернет сетімегер кейлерге надалақ етінерейіні бұлары сатық тақтар. Етенне электронной почта, социальный сетімлерінің сатан кепсетерге үйренек тақтар, мультимедийіне жарықтары бағылық тақтар. Через сайт ПФР заявление берег уверенных тектер, через госуслуги, сайт ПФР, ханну с услугалар балларын көрюх тектер. Бейхе хабастык урок бұтугар, 12 пенсионер кәлем бар бұты, бүгін урокка ағыс пенсионер бар. Сетін елей устатын тұхары неделяға бейді, бейге бір час урок ұйта бұт, бүтек уроктар бұтыгар, бейхе через интернет, заявление хайда берега уретях пет госуслуга заявление хайда берега кинлер билеген пенсионный фонга келбахалары жилерге ролороннор раз өңөнү жилериттен заявление ытыктарын түшөп. Пенсиялар кыржагыстар сыры айы саңаны сонуну билен үйөрөтөн оголу үйөрөлөр. Саңа технологиялары багылырга белем багалар кыржагыстар болгомтолоктук истен тугуда сыска түһөрбөккө сурунан белетенен иһеллер. Аны гуяга никытта тәңге хардылары бут бе компьютер гәрен хәрле бут. Мутан беге бут гәрен нәхбетен җебитгәр долларын калабыра тугытта. Барыны бары бе бит төлек бөтен сәм төле бер бөтен. Туга мен хаңны билем дә тә күрәм дә тә. Ите курдык көлөнеттен көлөнәгә үеттен үегә улары ий барар. Оттан аныгы кем ирде билинен кырҗагыз көлөне сайдылар биреме улары итин кытта тәңге хардылларын кайгы кайрасып. Екатерина Соломова, Саха телевидение та абой.